Assalamualaikum sahabat Lili, selamat pagi, apa kabar semuanya? Ini Bunda mau masak genjer ya, tumis genjer. Ini dia genjernya nih. Nah, genjernya sebetulnya kelihatan tua tapi nggak tua sahabat Lili, ini muda-muda. Pengennya Bunda yang muda seperti ini nih, enak nih, seperti ini, muda seperti ini kan, kuncup-kuncup begini, berlalap mentah juga enak seperti orang Thailand. Tapi kita tumis aja sahabat Lili. Nanti Bunda masak pakai bumbu terasi ya, cabai, bawang merah, bawang putih, bumbu terasi. Nanti bumbunya Bunda blender sahabat Lili ya. Dan juga ini Bunda ada goreng ikan asin yang dibelah ya. Tepat sahabat Lili, ini kenapa tepat Bunda ini ikan asin kepala butuk. Nanti setelah tumis-tumis ini Bunda sambil, nah ini dia lalapnya jengkol muda. Kita buka ya sahabat Lili ya. Kita lihat isinya. Nah ini dia. Jadi setelah ini kita kupas, kita lihat isinya seperti apa. Nah ini jengkol muda berikut kulitnya. Nih Bunda kupas. Nah ini dia yang sudah dikupasnya. Muda ya kan sahabat Lilis. Nah ini kita, ya cuman itu aja sih Bunda, tumis genjernya sudah Bunda potong-potong, Bunda cuci, terus Bunda rebus air, Bunda masukkan ke air panas sebentar aja. Ini hanya sebentar, kelihatan cantik dan menarik. Nanti setelah ini Bunda bikin sambal terasinya sahabat Lilis ya. Nah, Bunda mau goreng cabai untuk sambal terasi. Ini dia sudah Bunda masukkan. Ini bekas goreng ikan asin, minyaknya sahabat Lilis. Terus goreng ikan asin, nanti setelah itu kita ulek-ulek. Sedap. Nah setelah ini Bunda, nah ini bumbu untuk genjernya Bunda blender, Bunda goreng. Nah ini dia sudah mateng bumbu genjernya, lalu kita masukkan genjernya sahabat ya. Setelah kita masukkan, kita aduk-aduk karena genjernya kan udah matang sahabat ya. Aduk-aduk sudah kita angkat dan kita buat hidangan sahabat semuanya dimanapun berada. Kita buat hidangan, yuk kita makan bareng. Kali ini hidangannya tumis genjer bumbu terasi, sambal terasi, lalap jengkol, lauknya ikan asin. Super yummy sahabat Lis. Yuk kita buat hidangan, yuk kita makan bareng. Ambil si hidanganmu, kita makan sama-sama. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat Lis. Yuk kita makan bareng, makan pagi, makan siang, makan malam. Ini dia masakan Bunda tadi. Ini sambal terasinya, ini ikan asinnya, ini lalap jengkolnya. Ada dia satu, dan ini tumis genjer tadi. Ini tumis genjer bumbu terasi sahabat Lis ya. Cuman waktu Bunda bikin bumbunya, Bunda tidak perlihatkan ya waktu blendernya. Enak sahabat Lis, cantik warnanya. Oke sahabat Lis, sebelumnya kita baca doa dulu ya. Tapi maaf sahabat Lis, hari ini Bunda tidak pakai kerupuk ya. Oke, sebelumnya kita baca doa dulu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana waj'alna benar, amin. Maaf sahabat Lis kalau terdengar ketok-ketok suara palu ya. Orang lagi buat meja. Meja untuk di teras. Kita mulai sahabat Lis. Wow. Nasinya cemek. Tuangkan ke sini. Nah, kuahnya hitam sahabat Lis karena terasi. Oke sahabat Lis, nggak usah basah-basah lagi. Basah-basah. Seperti biasa, suapan pertama buat kalian. Lembut. Nah. Sambalnya galak.
Aduh.
pedas. Oke sahabat Alis, terima kasih yang sudah menonton video Bunda dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Klik notifikasinya. Bunda doakan semoga kalian semua dalam keadaan sehat, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.